Para hindi na sila mamimingwit. Bibigay natin yung huli doon. Ini ma, ini. Ini. Ini Indonesia. Ayan. Kahuli sila ng malalaki mga idol. Yung huli namin, bibigay na namin kasi kasi lumot ma. Lumot. lumot. Ayan, oh. Sarap yan. Barbecue. Barbecue. Pulutan. Pulutan. Dami pa niyan. Mantap. Bigyan natin sa kanila. Pili lang sila doon. Malaki. Hidup kecil. Hidup kayak itu. Hah? Ayun ba yun? Cok sia-sia gua beli kain ini mah. Ano ulit? Pili na sila. Mapupuno yun to. Oh. Lalaki. Yung tinapay niya, Mga idol. pinakawalan niya yung tinapay niya. Ikinusisda. Yun. Ano? Sa banyera talaga yan. Daming laman yung ano na yun. Hagis mo na yun idol. Bigyan natin sa kanila. Grabe. Yung mga tropa natin dyan, antay lang kayo kasi ibigay muna natin ito dito sa ibang tropa natin na Indonesia. 你哪里人？ Yung kang ah. 永康啊？不是啊， Philippine. 菲林吗？ Filipino. 啊。 Eh, 哦， Filipino. 我们多久了？在台湾多久了？ Yunin, 6年了。 ni Hancho ito naman. 没有，3年而已。 Saan na? 有点。 Ni man daw kung sa kapi maho. 对啊。你有老婆吗？ Yo? 有啊。 Yo? 都有。 Naga iyang Sang ke lapo. naga 三 Taiwan. 个老婆。 Ha! 哦， Lihay. Sanggalupo. Sanggalupo. Na kung to kapi ma. 啊？ Kung to kapi ma. 没有，没开啊。 Sa nari. 我开。 Parang 永 matagal, 康那边呢？ Iyang yung kang. parang matagal na yung ano, marunong buchiko ay. Hindi. Yung mga yan kasi nag-aaral sila dito. Ha? Nag-aaral yung mga bago pupunta rito eh. Magaling. Ah, Nag-aaral sila bago pupunta rito. Hindi tulad sa atin na ano, na kahit wala tayong ano. galing buchiko ay ano. Ang dami eh. Mapupuno yung isang banyera, idol. Hindi na sila mamimingwit. Dami ng huli. Yung mga ano, isa lang. Ayan, pwede ka naman gagawin kayo dyan. Puro vlogger yung dalawa kayo. Dalawa? Grabe, dami. Puno na idol oh. Yung maliliit na release na niya mga lodi. Nag-isip pa doon sa isa. Limang daliri. Isip pa sila kung ano. Kung papakawalan na hindi. Yung mga idol, hagis ni idol. Bibigay lang natin sa kapatid. Yung Indonesia. Ayun, huli din nila. Ibibigay din nata oh. Mau nggak itu? Hah? Mau, besar gitu. Enggak lah mas, ini banyak. Ya apa lagi kok? Goreng, Yo, gurih ki. Kan kamu kan akeh ya. ya akeh jane. Oh iya. Sampean ini mancing? Eh? Sampean mancing? Banyak mas bro. Tahu banyak. Tahu banyak. Siapa? Utang. Utang.
isa, duha, tulo, upang. Wah, Ayun. satu keranjang. Oh, Kucis. Ayun. Hello. itu yang kecil dilepas biar besar lagi, nanti dijolo lagi terus pas.